Anish Sally and Beth for Díríonn Aaron Strap pictiúr tá osta chóir in start teideal Obair Dhian torthaí maithe san ArdTéistiméireacht agus le do hoil den chúrsas Aaron Strap pictiúr. Sa céad pictiúr tá caian in ifig an garm seoirí I caint faoi chúrsa bhualaithí dhéanamh tar éis an ArdTéist. Mianaíonn an caillín go bhualaithí freisla ar ollscoil na Gaeltachta agus ba bhualaithí chúrsa bhí dhéanamh sa chimic ach teastaíonn eolas uthaí chun go mbeidh sí cinnte faoin chúrsa a raibh nóg sí. Mianaíonn an garm seoirí go caighfidh sí a lán ibre a chur isteach mar go mbeidh 400 puinte ag teastáil. Sa dar pictiúr feicimid an caillín ag glós na scoile. Cuireann a chara ceist orthaí ar bhualaithí dul go dtí cóisir na iad sin. Ach tá brón ar an caillín mar níor féidir le hí dul mar tá lán obair bhaile le déanamh aici. Sa tríú pictiúr fáinn an caillín gléic ó na cara, agus tá tugann sé cuireadh dtí freastlar scannán sa sabhóid an oíche sin ar a 8 chlog. Ach arís tá brón ar an caillín mar níor féidir le hí dul mar tá aiste le déanamh aici. I pictiúr ceathair feicimid an caillín ag staidéir go dtíon ina seomra lapa. Fáil sa tá sí ag staidéir tá tuismitheoir ag caint sa cistean. Deir dad go bhfuil sé buartha faoin caillín mar caighfidh sí sosa thógáil. Ach mianaíonn mam go bhfuil an caillín cíolmhar agus go mbeidh sosa cé ag an deireadh seachtaine. Sa cúige pictiúr tagann lá na dtíortha ArdTéiste, agus téann an caillín go dtíon scoil ina tuismitheoirí. Fáinn sí 425 puinte agus tá sí thar an ghealach. Feicann a tuismitheoirí agus a cairde ansása leithí. Sa pictiúr déarnach siúcann an caillín ollscoil na Gaeltachta, agus tá sí an-áthasach. Agus bíú an obair dhian go léir, mar fuair sí a céad mhara. Anna bheith, Sally, gur maith agat a sin. Anois, bheith fá díriú ar na pictiúr an sin os do chóir agus roinnt ceistena a chur orm sinna déibh. Cad atá le feicáil sa cúlra i pictiúr a dó? I pictiúr a dó tá beirt fóchaile gimirt cisfeile agus tá forgunibh, stócha forgunibh na scoile tá fhir díobh an sin. I pictiúr cathair, cad atá a dhéanamh ag a tuismitheoirí? Tá tuismitheoirí an chaillín ag ól caifí is cosúil agus iad ina seasamh sa ceistean ag caint fúithí. Sa cúige pictiúr, cé bhí daoine atá le feicáil? Sa cúige pictiúr tá cúigear le feicáil. Roinnt ceistean is a gcomsórt, Sally, sa cúige pictiúr, cad atá ina láimh ag máthair an chaillín? Tá mála ina láimh. Tá mála ina láimh aici tá. Sa séu pictiúr, cén tró a bhfuil an saiad ag díru, bhfuil sé díru ar yes nu ar chlé ar an gcóirthe sa chlós? Tá sé díru ar yes. Tá sé díru ar yes, tá. Agus in sa pictiúr, in sa rud céanna, cad é tá scríofa hís faoin saiad ar an gcóirthe? Tá óliocht chlárú inniu scríofa ar. Obair Dhian torthaí maithe san ArdTéistiméireacht ní héinscéal nó é sin, ach sin an teideal a thar an sraith pictiúr sin agus chúrsa is d'astaíonta ar sin ag Sally ní mhara ó Gaeltachta an chlár. Anois, Áine, sa sraith pictiúr seo tá an focail beidir is deacra agus an focail is mó a chruthaíonn feibanna is do iarrthóirí agus do dhaoine go háirithe daoine nach caintóirí dúcha siad agus iad a tuairt faoin sraith pictiúr seo. Cad é an focail sin? Tinnig mí mai gícil Garm Rory. Garm Rory. So then you hugging sure that oh have the garme gus ta kan an gachen skal gachen van skal setir ach ta on ta she an chin in si head fanial den picture shin agus galor ira hori galor skalori bin dakrati a coalition tan shevu an shin chori ta chori ta she shin okay ach mas ko okala town garm Rory, agus tá sin níos dacra fós, tá sin níos dacra fós nuair is tuisil gine de chatán, agus nuair chuirn tú séfú ar an dí, mar a bhí an sin ag Sally, bhí si caint ar an caillín bhí tuairt cuairt ar ifig an ghairim Rory. So má tá dacra tagut leis an focal áirithe sin, bí cleachta